Parlamentu Nasionál lamentavel ho desizaun Prezidente foun Media Tatoli Ipê, ne'ebé hasa'e rasik saláriu no konsidera ida-ne'e viola regras estatutu Tatoli Ipê. Deputadu bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento, hato'o lamentasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 28 fulan Janeiru tinan ne'e. Antonino preokupa tanba Prezidente foun Media Tatoli ne'e foin simu nomeasaun iha semana kotuk liubá, maibé viola ona regra estatutu Tatoli nian, hodi hasa'e rasik saláriu, inklui hasai tan funsionáriu rekrutadu sira, ida-ne'e la tuir prosedimentu normál ne'ebé iha. Lamentamos muito que o novo presidente da Tatoli Ipê, que acaba de ser nomeado há poucos dias, tenha já violado as regras do Estatuto do Tatoli Ipê. Lamentados os seus próprios salários e os salários dos seus dois vices. E o pior é que os salários de funcionários até os despedimentos dos funcionários recrutados não seguem o procedimento normal. Os critérios para demissão devem ser de acordo com a avaliação de desempenho. No entanto, de acordo com informações que recebemos através de meios públicos, não se baseiam na avaliação de desempenho por causa de interesses políticos, mas sim para sustentar os funcionários casuais que contratam para a Tatoli, o que excede a capacidade financeira e, por isso, sacrifica novamente os quase 50 jornalistas profissionais recrutados que trabalham há mais tempo, contando seus salários entre 100 dólares até 200 dólares por pessoa. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, sei la fó komentáriu sobre asuntu ne'e, tanba sei iha parte relevante ne'ebé sei konfirma loloos kona-ba kestaun ne'e. Sin, di'ak ba señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, tanba entidade ida-ne'e uluk iha tutela Ministériu Prezidénsia no Konsellu Ministru, mas ho orsamentu 2025 nian, sira goza ona autonomia finanseira, administrativa i patrimóniu. Portantu, na implementasaun, operasionalizasaun ba administrasaun, finansas, kestaun hotu sira autónomu. Entaun, ha'u labele fó resposta ida ba kolega sira seluk ne'ebé iha ministériu ne'ebé ke goza sira-nia autonomia finanseira, administrativa i patrimóniu. Ha'u mós labele komentáriu sobre akontesimentu. Se akontese lulik, ita haree ba lei, i ita hatene katak governasaun, governu hotu-hotu, ministériu hotu-hotu, ba policy ka regras ne'ebé ke iha ba saláriu vencimento ne'e, iha ona guion klaru, iha ona lei klaru sobre rejime ba salariadu ba funsionáriu públiku nian, mós ba IP sira-nian. I agora governu rasik mós hanesan. Enkuantu jornalista profisionál rekrutadu sira ne'ebé servisu kleur ona iha média refere, kuaze besik na'in 50, no ko'a sira-nia saláriu kada ema husi 100 to'o 200 dolar amerikanu. I piór, osan husi saláriu ne'ebé ko'a, inklui saláriu husi funsionáriu sira ne'ebé nia hasai, ba aumenta fali saláriu Prezidente Tatoli ho nia vise na'in-rua, ne'ebé ho saláriu kada fulan husi 1400, 1800, hasa'e ba 2700 to'o 3000 resin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.